luang salagi apokpa khurumbada khuju lekhangi mai yaudaba yade mataw sumna tongan ba apokpa khurumbada changba pochang kaya marum magi salagi oiba mangba yadaba pochang oina yokhattuna ngasimak thamlakli wafam asimakti biodiversity conservation gi mayek laraba khudamni hainingi chanabi asi leiramdrabadi sha nga haira upal wapal kaya ngamna mutlamba yai Bigyan gi oiba miyengda pambi ani asi hidak oibagi matik magun chauna lei thijinbadagi khanglaba wafamdi pambi ani asi laina sandokpa ngamba apikpa mahiksing hatpa ngamba magun cheli kokpai suja sing hatpa ngami tilkang singbu ngakthokpa tanthokpa ngami